Así ya agarró una tormenta tan brava que Omar podía poner Más era, más. Se le fue una vez vídeo plan. Se le merece, además todo ya no merece. Sí. Luego se para hasta que pase. todo baja la velocidad. Sí, todo va. Vete despacio, Verónica. Mejor vete en una línea donde vaya un carro para que así le mira vos la luz roja. Por donde va ahorita vos no mira carro. Pero para adelante será mira. ¿Mm? Adelante será mira. Me mira bien por el agua. Mira la cara, compadre. Y yo que no miro la calle. No sé cómo la Verónica la mira. Y es que la vero no puede ver bien, lo pudiera. No, porque no la miro de aquí yo. Mira, así como va grabado tío Jairo. A veces van ahí donde buscan los residentes y uno los graba. Así que andite despacio. Es que son nubes. Son nubes las que llevan cargas de agua. ¿Qué cosas tiene el amor? Tal vez sería mejor nacer sin alma ni corazón, evitar el suplicio de mi corazón herido por amor, y te hace sentir amor el hombre más afortunado, y de repente un desgraciado. Dentro de 2 millas, toma la 36B grande salida rumbo a NJ73 North Tacony Bridge. Esta soledad está bien. ¿Qué cosas tiene el amor que me destroza mi vida? Siento que es un mal que me hace vivir sin medida. Me hiere, se muere.
36B grande salida rumbo a NJ73 North Tacony Bridge. Luego da vuelta a la izquierda hacia Nixon Drive. El Morse no tira estas cosas. ¿Por qué? Allá hasta el lago no hay Debería. Da vuelta a la izquierda hacia Nixon Drive. La Vera voy para trabajo. ¿Quién? Ay, voy a... Sí, para abajo le di. Ya doy la vuelta. Cuando me pregunten Pobre mi mamá, güey. qué fue de nosotros, No vino la que abre. quién nos falló hacer. A mí que me gustaba tanto darte besos, cerrando mis ojos y luego quitarte tu ropa despacio y hacerte el amor. A mí que me gustaba tanto hablar, que nuestro amor nunca se iba a acabar. A mí que me gustaba tanto no llorar. A mí que me gustaba tanto serte mía, a mí me está doliendo. No había grabado, tío Jairo. No, él le gusta grabar todo. Creo que eso es hermoso. Ah. Que me gustaba todo, me veía. Bueno, viste a comer. Siempre me comías a mí. Dame cinco. A mí me está doliendo mucho estar sin ti. Dale el dedito, mamás. Sácale la lengua, hija. Así. Dale el dedito, mamá, pues grandecito, mamás. Me vuelvo un cobarde. Me vuelvo un cobarde. ¿Cómo se le dice a un corazón que no ame a la mujer más bella que hay sobre la tierra? Decirle que no tiene la razón es como apagarle un solo golpe las estrellas. Yo la tiro, no se la pagué.